Minu selja taga on kujutatud prantsuse kunstniku Auguste Rodini kuulus skulptuur Mõtleja. Kunagi olla kunstniku käest küsitud, et kuidas ta oma teoseid nii tõeturult suudab teha. Rodin olevat naeratanud ja vastanud, teate, ma võtsin lihtsalt ühe suure kivi ja eemaldasin sellest kõik ebaolulise. Loomulikult on see nali sellepärast, et kuju ei ole kivist, vaid pronksist valatud, aga meie tänasesse teemasse sobitub see suurepäraselt allegooriana. Nimelt on Eestis päris palju selliseid ettevõtteid, kus on veel endiselt väga palju sellist ebaolulist. Kas siis liigset käsitööd või ajaraiskamist või topelt andmesisestamist või sootuks andmete puudumist. Ja just digitaliseerimine on see, mis avab erinevaid võimalusi ettevõtjatele oma tarneahelast eemaldada just nimelt need samad ebaolulised osad. Digitaliseerimine mõjutab ettevõtet kahes suunas. Ühest küljest on meil erinevate digilahendustega võimalik luua uut väärtust, teha ettevõtted suuremaks, kasvatada käivet. Ja teiselt poolt erinevad digilahendused võimaldavad meil muutuda efektiivsemaks, parandada protsesse ja seeläbi ka paratamatult kasvatada kasumlikkust. Täiendavat käivet me saame eelkõige läbi rahulolevate klientide, mis tähendab, et me peame nendele pakkuma erakordset kliendikogemust. Me ei konkureeri teiste oma konkurentidega enam toodete turul, vaid me konkureerime väga paljuski ka kliendikogemuse turul. Rahulolev klient uuringute kohaselt on nõus maksma 85% juhtudest rohkem, kui ta saab vastu lisaks tootele või teenusele ka erakordse kliendikogemuse. Olgu siis nendeks erinevad veebiportaalid, kliendiportaalid, suhtluskanalid, e-kaubandus, kõik sellised asjad on need, mis tegelikult mõjutavad kliendi nagu suhet meiega. Et me teame ju tegelikult, et tänapäeva kliendid teevad oma ostuotsuseid paljuski taustuuringu põhjal ammu enne seda, kui nad meile helistavad või kirjutavad. Sama oluline on uued tooted-teenused. Et ka ei piisa enam füüsilistest toodetest, ka füüsilistele toodetele lisatakse juurde tänapäeval palju erinevaid digiteenuseid. Kindlasti olete märganud, kuidas IKEA on teinud liitreaalsuslahenduse, kus sa oma mobiiltelefoni või tahvelarvutiga valid IKEA kataloogist sobiliku kapi või diivani ja paigutad selle oma enda tuppa. Rääkimata siis juba keerulisematest innovatsioonidest nagu pakirobotid või erinevad siis digiteenused. Protsesside parandamisest ja protsesside digitaliseerimisest on tõenäoliselt kõige rohkem räägitud. See on tõenäoliselt kõige levinum valdkond, kuhu ettevõtjad panustavad. Ja tõsi ta on, et olenemata sellest, millega ettevõte tegeleb või kui suur ta on, alati on võimalik protsesse teha paremaks, alati on võimalik seda efektiivsust juurde saada ja alati on võimalik oma kasumlikkust läbi selle parandada. Ja vaatamata sellele, et digitaliseerimine just kui peaks inimtööjõudu, inimosakaalu vähendama või inimeste sekkumist vähendama, siis on ekslik arvata, et inimesed kuhugile kaovad. Kõrge digitaliseeritusega tasemega või kõrgema parema tasemega ettevõtjad on oluliselt paremas seisus oma töötajate nii värbamisel kui hoidmisel. Eriti noorem põlvkond tahab tulla tööle ja olla paremas digitaalses keskkonnas. Loomulikult ei saa ära unustada ka erinevaid visuaalanalüütika lahendusi, masinõpet, tehisintellekti, kõik see, mis nii-öelda ühendab kõiki neid teisi 4 punkti. Ma toon teile sellise näite, et kujutage ette, et Tallinnas avatakse uus pank. Suur uhke hoone, aga sellel pangal ei ole internetipanka, sellel pangal ei ole mobiiliäppi, isegi sularahaautomaat ei ole. Te peate alati minema pangakontorisse. Ka siis, kui te tahate teha ülekandeid, peate minema sinna. Kas selline pank võiks turul kuidagi konkureerida? Kahtlen. Või võtame elektritõuksid. Suursõjamäel avatakse suures hallis Baltikumi suurim elektritõukside laenutus
punkt. Aga selline, kus ei ole mobiilirakendust, sa ei saa vaadata, ta ei näita sulle teekonda, mitte midagi. Sa lähed kohale, laenutad, tood tagasi. Kas selline laenutuspunkt oleks nagu realistlik? Ilmselt mitte. Seega vastus on, et ei, enam ei saa ilma digitaliseerimata. Päriselt ka. Et digitaliseerimine ei ole enam ettevõtete vaba voli või vaba valik. See on turunõue. Võtame kas või tootmisettevõtted, kellel on partnerid. Partnereid valitakse mitte ainult allhanke või toodete või teenuste järgi, vaid ka selle järgi, kas nad on võimelised oma digilahendusi meiega jagama, kas tellimusi saab elektrooniliselt edastada, kas infosüsteeme saab omavahel integreerida. See on muutunud väga-väga oluliseks. Ja digitaliseerimine muidugi iga ettevõtte jaoks on erinev teekond. Suurematel on ühtemoodi mured, ühtemoodi lahendused, väiksematel ettevõtetel teistsugused lahendused, teistsugused mured. Aga üks teema on alati ühine. Et olenemata ettevõtte suurusest või tegevusalast, siis digitaliseerimine peab alati põhinema sellisel nagu arenguplaanil või kindlal tegevuskaval ja iga ettevõetud projekt peab lahendama mingisuguse probleemi. Lõppeesmärk peaks olema muidugi see, et kõik erinevad rakendused, mida me kasutame, moodustavad kokku ühe ühise süsteemi. Ja see süsteem kokku aitabki meil tegelikult muutuda suuremaks, paremaks ja nende samade lahendada neid probleeme. Iga protsess või need protsessid, mida me siis oleme digitaliseerinud, peaksid muutuma kas siis kiiremaks või lihtsamaks või odavamaks. Aga igal juhul peab ta lahendama ära mingi probleemi. Nüüd, kõige parem muidugi oleks see, kui me suudaksime sellele probleemile, mida me lahendama läheme, riputada külge ka teatud hinnasildi. Ehk et mis juhtub siis, kui me mitte midagi ei tee? Palju me tegelikult kaotame? Antud näide on ühe ettevõtte kvaliteedikulude ülekulu. Ehk et reklamatsioonid, tagastused, kõik sellega seonduvad kulud, mis on aastas umbes 20 + 1000 eurot. Ja nagu te näete, siis kui me paneme selle 4 aasta peale kokku, siis see ettevõte põletab mõttetult ära üle 100 000 euro. Nüüd, kui meil oleks olemas lahendus, millega me saaksime kvaliteedikulude teket ennetada, õigel ajal tootmise peatada, mitte tarnida vigaseid tooteid kliendi juurde, vaid lahendada probleemid ennem oma maja sees ära, siis me saaksime seda 20 000 iga aasta kokku hoida. Ja isegi kui see lahendus maksab 50 000, isegi siis on selle digitaliseerimise projekti tasuvus alla 2 aasta. Ja lisaboonuseks veel rahulolevad kliendid ja rahulolev klient ostab rohkem. Kui ettevõtted on juba alustanud süstemaatilist digitaliseerimist, siis ma kindlasti julgustan seda jätkama. See on õige tee. Kes veel ei ole jõudnud, võiksid alustada sellest, et kõigepealt määratleda ära või vaadata, kus me ettevõte täna on. Vaadata, millised eesmärgid meil on, millised mured meil on ja kuidas me saaksime sammu haaval digitaliseerimisega alustada. Üks variant on külastada seda aadressi või siis kasutada seda QR-koodi, minna sinna tasuta rakendusse, vastata mõningatele küsimustele, olla või mitte olla nõus teatud väidetega ja te saate teada, milline on teie ettevõtte hetkeseis, milline on teie ettevõttes eestvedamise võimekus, milline on digitaliseerimise hetketase ja selle baasilt võiks siis edasi minna juba protsesside analüüsimisega, probleemide tuvastamisega ja alles seejärel kõige lõpus valida tarkvarad, tehnoloogiad, automaatikaseadmed, täpselt sellised, mis lahendavad selle tuvastatud probleemi kõige paremini. Soovin teile edukat digitaliseerimist ja peatse kohtumiseni.